Oke teman-teman, hari ini kita mancing. Karena saya sudah punya pembungkus handphone, jadi saya berani turun ke air teman-teman. Jadi saya akan turun ke air dan menikmati strike. Nah, sebelah sana no, kalau boleh. Di itu batu-batu situ. Oke, saksikan saja ya teman-teman. Oke, langsung coba. Itu saya bersama partner kecil saya, si Valentine. Ini no. Ombaknya kuat sekali teman. Nah, di pinggir-pinggir saja. Ombaknya besar guys. Wow. Cuyy. Udah ada, kita muncul lagi. Wah, kurang kan? Oh, ombak besar sekali. Ikan belum ada.
Aduh, si motor. Ombak. Ya teman-teman, ombak besar sekali. Ngeri. Ada sambaran dari tadi guys, mungkin karena cuaca buruk. Sama. Oke teman-teman, ini hasil mancing saya. Oke, tambah 1 ekor tadi. Lumayan. Besar. Oke, nak bisa barekam tadi tengah laut, putus ini apa? Penyangga handphone tidak bisa ngerekam. Oke. Lumayan. Oke, partner. Mantap. Mantap. Oke, sampai jumpa sampai jumpa. Orang sekarang mau pulang. Dan oke, let's go. Jika kalian suka video ini, tekan tombol like dan juga jangan lupa subscribe, and see you in the next video. Bye.